1961 aastal olin Saaremaal Leisi valla rannikukolhoosi esimees. Ja siis käisid Rapla mehed, Aava Eeri, kes oli tolla täitevkomitee esimees, Heino Heinsalu, kes oli põllumajanduse osakonna juhataja. Ja kudagi niisi nad said minust jagu ja kiitsid oma Rapla rajooni. Ja siis ma ütlesin ikka, et Saaremaa on natukene väike ja kala tahab saada ikka sügamat vett. Ja oma vast abiellunud naise õnnega leppisime kokku, et lähme proovime seda suurema elu. Ja see oli täpselt 12. märtsil 1961 aastal, kui mind võeti tööle agronoomina. Ja sel päeval läks Jüri Gagarin kosmosesse ja nii nagu ristiti sovhoosisid, ristitsid tänavaid Gagarini nimega, siis Kumma külas Telgi saunas ehitati ühte väikest vana sauna korteriks. Ja Kumma mehed alati nagu naljamehed ristisid selle sauna ka Gagarini saunaks. Ja selles saunas hakkasime elama oma abikasa Õnne ja väikese poja Arriga. Talu nende omanikkede
Ei ole ka teada, millised makse praegu võetakse ja hakatakse võtta. Selle tõttu kolhoosi juhatus tegi niisuguse seaduse projekti, mida ma täna teile esitan, et ühesõnaga me hakkame käesolevast aastast tarusid välja anda. Ja anname need välja, kuna see maa, talu maa, kuni talude seadus on kolhoosi maa. See talu, kes selle maa võtab, on kuni talude seaduseni ka kolhoosi liige. See on ühesõnaga kolhoosi talu. Mille pärast me seda tegime? Selle tõttu, et see oleks kaitse igasuguste seaduste vastu, mida võib tekkida. Kui teil on järsku praegu talumaa käes, aga pannakse teile, ütleme, nii nagu omal ajal pandi järsku kulaku maksu peal, siis te teete. See on ka pank. Aga sel juhul on ta kolhoosi maa ja see ei kuulu maksustamisele. Nii et niisugune väike klausel on selle asja juhul. Ma lootsin nüüd ette selle seaduse projekti. See annab meile aasta jooksul ligemalle üle 2 miljoni kasumi. Ja ka möödunud aastased plaanid, mis meil oli pandud nii eestluste riilile kui ka jookile tõstisele, need plaanid mõlemid poolsed saiteid. Üle 200 000 üleplaanilist toodangut andis eestluste riil. Ma ütlen teile ausal mõra, et lihtsam oli kolhoosi moodustada kui kolhoosi jagada. Tead, kommunism oli oma ette ka samasugune rahaline mäng. Kui sa olid rikas ja rikas majand esimes, siis sulle kallale ei tulnud. Või vähemalt väitesi karistusi tehti. Ma mäletan, ükskord oli niisugune aeg, et väga, väga sant aeg. Nii. See oli Ahso. See oli täpselt sama aeg. Kui Hrussov. Või mitte Hrussov, vaid Brežnev. Ei. Noh, viimane president. Gorbatšov. Jah. Gorbatšov keelas meil ära meil tegemise. Nii. Samal ajal oli meil valmis tehtud estosteriili vabrite keemia tööstus. See kurat lendas õhku. Nii. Lihtsalt avarii. Jah, avarii. No väike näpuviga oli seal, et keemilised omavahelised ained natukene valesti segasid ja käis plahvatus ja see kurat lasti õhku. See andis meil aastas ligemine 2 miljonit poaskasumit. Nii. Ja tead, kuidas peale selle tuli partei sekretär minu juurde ja mu kallid ametivennad peatasid mulle, et valmista ette, et sind vabastakse kolhoosi esimehe koha pealt. Et Lukas ei usalda enam sind ja vabastab sind selle aasta lõpus niikuinii. Aga niipea kui kurrat rohakas tulema, tehtud mees teeb, mis tahad. Sõima kas või kurrat esimest sekretäri. See ei tähenda mitte midagi. See on see suur rahavõim, mis oli ka Venemal oli olemas kommunistlikul ajal. Kui sa olid võimas, siis ei löösid keegi maha. Aga mida vaesem sa oled, seda rohkem sülitakse su peale. Sellel aasta üks kõige meeldejäävam pilt oli see,
kui autode rodu hakkas vinnivabrikust. Kuni liimapoedi välja ja ootasid, kuna me suudame seda veini müüa. See oli jõulureedel. Kuskilt veine ei saanud, viinamüügi keeld oli ka olemas. Ja siis nad olid, sealt tuli veinipabrikune välja, liimapoe juurest veinipabrikune välja. Ja kõige huvitam oli see, et see hakkas hommikul peale. Ja Raplas, Kehtnas, Valkus, kõikides poedes oli igasugused tühjad nõud olid ära ostetud, sellepärast, et meil lõppes pudelid ära. Suppi pottidega osteti meile. Täna 1918. aastal heisati igal pool Eestimaal sinimustvalge rahvuslipp ja kuulutati välja Eesti Vabariik. Kuid meie iseseisvus oli ainult üks päev, möödunud aasta 1988 jääb jälle kiski rahva ajalukku, kui ärtamis, teise ärtamisaja alguses. Koondugem kõik selle lippu alla ja ärme tunneme teiste inimeste vastu paremis. Ärge mantkem ära oma vendi ja õdesid, nii nagu me aitsime seda ära 49. aastal. Ja saatsime neid Siberisse või surma. Koondugem kõik ühte. Võidelgem kõik Eesti asjad. Meil on tarvis vabandus. Juba iidne muinas Eesti vanem lembitu hüüdes lehula kantsist alla ordurüütlitele. Nii kaua peame vastu, kui põlvepikkune poisik on Eestimaa. 1918. aastal ta võitles oma vabaduse välja, kuid ainult 20 aastaks. Ja see rahvas ootas 1988. aastal ja siit ta haaras sellest üle kõrrest, sest Nõukogude Liidus olid toimunud revolutsioonilised sündmused. Algas perestroika ja ka meie rahvas ärkas. Tuli uus ärkamisaeg. Kõik muutusid aktiivseks, kõik muutusid rõõmiseks. Lubad avada täna Raplama rahvakoosel. Siin Tammemäel on täna koosis enne olematud suur osa Raplama elanikest. On lausa ime, et vähemalt see üks püha paik ja see püha toiming on me rahval säilinud. Tol pimedal ajal sai eestlane olemist avalikult väljendada vaid iga viie aasta tagant Muisamaad laulides. Vaid viia kandvad kulda on meidad igal pool. Vaid viia kandvad kulda on meidad vahus vaidu vahus ja vaidu varaga. Kallid sõbrad, aatekaaslased! Lugupeetud daamid ja härrad, ma esindan rahvamaad, Raplamaad. Kuidas on sündinud stalinism ja kuidas on sündinud presnevism? Üks käpu täis, partiiliidrid, haaras omale võimu.
Need ei olnud rahva poolt valitud inimesed, vaid nad hakkasid valitsema rahvast. Ja mis oli nende tagatis? Tagatis oli see, et konstitutsioonis on kirjas, parteil on juhtiv osa. Järelikult on konstitutsioon olnud vale. Kui me tahame saada praegu demokraatlikku riiki ja tahame saada rahva võimu, siis me ei tohi lubada, et meie konstitutsioonis oleks paragraaf sees, et võim ja juhtiv osa on partei käes, vaid see peab olema rahva käes ja rahva poolt valitud organite käes. Alles siis saame võimu enda kätte. Olen maa inimene. Kuid praegu olen kolhoosnik. Ma olen seda kolhoosi vankrit vedanud juba esimehena 34 aastat ja tean, kui raske see on. Siin ainult räägime, et maa, tootmisriistad ja kõik, mida me omame, on ühisomand. Aga nii see ei ole. Meie kolhoosnikud on siiski kahjuks tehtud mõisa moonakateks. Nii kui kell kukub, kell 5, kell 6, nii lähme õhtule, kas siis jääb vilja rõuk jääb sisse vedamata? Muidugi kõik ei ole nii. Ja alguses kolhoosi inimesed ka ei olnud nii. Nad teenisid ilma rahata. Said ainult normi päevi, aga töö tahtis teha. Võtta nende inimeste eest tuleb müts maha võtta. Suurim austus peab olema just nende inimeste vastu, kes kolhoosi jäid. Ja siiski maad ei jätnud sööti. Ma olen alati kummardanud suure austusega nende ees. Ja tõesti, kuidas tahaks, et need inimesed uuesti muutuksid peremeesteks. Ta peab olema selline majapidamise vorm, mis annaks inimesele peremehe tunde. Praegu räägitakse väga palju talude andmisest ja renditaludest. Ma ei taha kuuldagi renditalu mõistet. Sellepärast, et meie rahvas, minu isa ja minu esiisad, on mõisnikude käest ju selle maa juba tagasi ostnud. Eesti aeg osteti ju ka talud uuesti tagasi maksti riigil ära selle võlg. Ja nüüd ma pean minema oma inimese juurde ütlema, et rendi kolhoosikast nüüd talu koht. Ta paneb mul jalaga tagumiku ja ütleb, et mis sa poiss üldse kreksid. Selle tõttu tuleb tingimata praegu moodustada ülemnõukogus nii maaseaduse komisjon kui ka talurahva seaduse komisjon, mis paneks paika seaduse. Anname selle seaduse rahva kätte. Rahvas arvutab läbi, võtame vastu selle seaduse ja hakkame talusid jagama. Aga enne ei tohi midagi teha. Rahvas petta ei tohi. Nau olla viiendat korda kauni kodu ürituse lõpetamise juures. Ja mul on väga hea meel, et nii palju rahvast on täna kokku tulnud, kes austavad Eestimaa. Sest mis on Eestimaa ilma kauni kodusta, ilma ilusate metsade, kaunite järvedega, ja ilma mereta. Ja teie, mu kulla sõbrad, olete ju palju vaeva näinud, palju muret näinud, et teie lapsed kasvaksid kaunis kodus. Ja kui te tulete oma koju, siis ma usun, et teie nagu minagi istute tooli peale oma ukse ees või isegi treppi mademete peal mutsutama lapsed kokku ja ütlege
vaata kui iluks on. Ja selle tõttu ma usun, et oma laste nimel olete nii palju vaeva näinud, et oma kodu ilusaks ja kauniks teinud elamisväärt. See ei tähenda mitte seda, et oleks mingisugused kujusid ja passeine ja kõik seal ümber, vaid piisab ka ühest ilusest kasest ja korrastatud ümbrusest. Natukene muruplatsi, paar lillepeenart ja kui teil on seal hea olla, siis rohkem pole vaja. Ma tahaksin tänada kõigepealt teid, kes selle töö on ära teinud, kes armastab oma kodu, armastab oma lapsi, et ta neile kodu rajab. Ja täna on muidugi, kes seda asja organiseeris, see on minu kolleegid, vallavolikogu keskkonnakaitse liikmed. Ma ei hakka neid nimetama, sellepärast ajalehes valla teatajas on need nimed avaldatud ja need istuvad täna kõik siin. Vabariigi peaministri poolt annetatud mastilipud, viirgid Kehtna valla kaunimatele kodudelle ja palub siia perekond Raudsepa. Mina annan ainult pisikuse poini. Valla lipu lillega tahvel seina peale panekuks ja aasta arvukene ka juures. Neid annab koguda sajandi lõpuni ja terve maja siin täis. Ja ma arvan, et kõige esimene on vajalik üle anda perekond Teetsile, Kaarepere Alevikus. Nii nagu ma enne rääkisin, et asemajas pole mingit niisugust postamentiga mitte midagi välja arvatud. Postamentiks on praegu suur kask, mis murdus. Ja terve suure künkaga tuli maa seest välja. Ja minu kallis naisuke pani sinna, lille pani peale ja... Ma panen siia taha. Ja ongi postament. Tenno alati ütleb, et tema pole midagi seal teinud. Siis aitäh Tenno, et sa ei ole õnnet seganud. Tore on see, kui on kaunid kodud. Tore on see, kui kaunitel kodudel on üks niisugune ühis nimeta, selleks on küla. Ja üks küla, milline on aastakümnete vältel teinud palju selleks, et selle küla ilme paremaks ja toredamaks läheks, on olnud Kalbu küla. Ma loodan, Eevi, sa ei vaidle vastu, et sa oled küla vanem. Tihti ta vaidleb sellele vastu. No, kui rahvas on valid, siis allu selle. Ole pai ja võta siis küla. Kalbu küla. Kauna külgistele küla. Aitäh küla vanem. Palju õnne. Ma pean ütlema, et see muidugi tänu meie ilusatele koduaedadele. Olen uhke, et meie külas on juba kaks vabariigi valitsuse vimplit ja siis on tänasega on neli kaunimat kodu selle märgiga. Perekond Mõtsnikule, Arne, ole pai. Ja Kajale ka isegi. Ja Kajale teeme kall, et ta nii tubli on. Sa kasutad jälle ära. Ikka kasutad. Siit polnud ju nii lähed. Jah, aitäh. Mis meie rahvas, Kaarepere rahvas, oled teinud ilma elvista? Sellepärast, et iga laupäev, iga kolmapäev
Ja üks kõik, mis ajad, ikka mingi kuulutus on üleval, helistage palun Elkile. Me korraldame kõik. Ja üks kõik, mis kui üritus, on tema esimene. Kui ma lähen omikul poodi ja vaatan, et kes see kummardab, siis vaatan, Elki korjab paperit tee pealt ära, sest ta ei salli, et keegi niisugune lohakas viskaks paperit või mingisugust sodi ära. Ma ei tea, kas sa kandideerid uute volikogusse või mitte, aga paslik on sulle anda üle tänukiri selle töö eest, mida sa teinud oled, selle kõva ääle eest, mis sa oled tõstnud kui vaja, ja selle järjepidavuse eest, mida sa oled nõud. Tänan teid, kes te mind olete aidanud. Lehtna maale, kes vahepeal on olnud kõrgetes ametites pealinnas ja nüüd on siia tagasi tulnud, kes väga vaidleb sõna ja eesti keele kasutamise pärast. Kes tahaks vaielda veel rohkem, aga ta on vähe vaidluspartnereid alati olnud. Aga ta on vaieldamatu spetsialist. Nüüd saad paperiga koju minna. Ma ei tea, mida ma sulle peksa pean andma, aga vist pean surma. Ei, me vist ei lähe kunagi. No, ma usun ka. Meid on tänatud. Meid on väga lugu peetud igatpidi. Aga me suure töö tegijatele, kes selle asja ikkagi lõpuks koordineeris ja meid juhendas, neid me pole tänanud. Mul pole kahjuks ei lillekilpu ega midagi, aga ma kummatan teie ja annan kätt ikka edasi poisi. Ja olge ikka keskkonna ja looduse sõbrali ja tunnustage meie tööd, siis me tunnustame. Oma samme seal soojalt ulatav. Eesti rahvalda. Tervis. Tervis. Kohale jõu. Tervis. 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 Aitäh! Edu teile kõigile! Tervist palju! Palju tervist! Hea meel tervitada tänase peo aukülalisi Eesti Vabariigi presidenti härra Arno Trüütli. Aga proua! On seal tegemist. Või ma näen. Pasto, ta sai. Noh, nii. Süüa!
südamlik tänu, et tuled. Sulle tugevat tervist ja palju. Aitäh. Ja sulle veel rohkem. Sul on rohkem tarvitud. No ei, ma arvan kõigil vaja. Jah, kohe. Ja. Kõike ja. Tahad see ja algirja saada, jah? Jah, kohe. Kogu rahva nimelt on ära, et tulite ja tegite meile väga suure auru, et teine president, Eestima president on siin käinud 38. aastal Pätskis siin. Ja nüüd on rüütel. Asi on kompel. No kõik ei jää teile veel. No veel kord, suur tänu. Meil oli väga suur rauh teid vastuvõtta. Ja täna teil kord. Täis elu jõudu kord. Ole hea. Rõõm näha. Tule venad. Austatud Valtu rahva külalised Inglistel, Juurust, Kehnast ja Raplast. Täna oleme siia kogunenud tähistamaks ilusat päeva, on suviste püha. Juba muissel ajal, taluode ajal oli suviste aeg, mil maarahvas puhkas kündmisest ja külvamisest, mil oli esimene vaheaeg suviste talutööde vahel kuni heina ajan ja sõnniku veoni. Inimesed laulsid, tundsid ennast hästi, käisid kirikus surnuaial mälestamas lahkunuid ja pidasid pärast seda kas küla kõrtsi juures või küla vainul pidu. See kevadpäev ei ole aga mitte tavaline, sest selle kevadpäeva sündmuse tippürituseks peaks saama meie Valtu kolhoosi pikaajalise esimehe, legendaarse Tenno Teetsi mälestuskivi avamine. Aga et tänane päev ei jääks mitte ainult pelgaks kivi avamiseks, siis me tahaksime seda päeva teha nii, nagu Tenno Teetsule meeldis, lauluga, tantsuga ja hiljem ka Valtu kolhoosile omases stiilis rahvaliku koosviibimise piknikuga, väikese liha grillimisega ja kumma küla õllemeistrite poolt tehtud kumma koduõlle maitsmisega. On olemas hullerkukud ja jaanililled, aga et seal on olemas ka tehisjärv, meie Estonia järv, kus noorem rahvas armastab suvel puhkamas käia. Kui sul on aega, siis mine võib-olla tänagi õhtul sinna ja ja et Enno tahtis seal nii väga olla. Tas see olla väike meenutuste hetk, aga et Enno Teetsist veel võime palju meenutada ja vaadata, mis kunagi on ajalehtedesse kirja pandud või koduuurimistöödesse, siis seda saad sa näha koolimaja foajees, kus on selline näitus üles pandud. Aasta tagasi vapustas meid kõiki teade, et surnud on Tenno Teets. Nädal hiljem tema ära saatmisel siin samas, nagu me nimetame seda Purskaevu platsil, kogunes väga palju rahvast. Tore, et ka täna on siia kogunenud tema mälestamiseks nii suur rahvahulk. Kõik võib-olla ei jõudnud täna külastada koolimaja sees olevat
näitust, kus on praktiliselt Tenno-Teetsi noorusaastad, elu ja tegevus kõik ilusti kirja pandud. Aastat 40 tagasi see koht, kus me nüüd seisame, see oli õunaaed. Siin oli kevadeti alati suur vesi. Ooned lähemad, mis olid, olid kohalik koolimaja ja kus praegalt on lasteaed, äpari, niisugune elumaja. Ülejäänud oli kõik siin, noh, isegi võib öelda, hooldamata maala. Üks esimesi asju, mis ta siin Valtumail ette võttis, oligi inimestele elamise ehitamine. Ja nagu me praegalt seda näeme, siin on ikka tehtud väga suur töö nii inimeste hüvanguks. Kerkisid elumajad, kauplussöökla, kontoruus, spordiväljak. Sellest on tore mälestus spordiväljaku rajamisest. Õigemini seda on kaksatud ja praktiliselt seda tehtud ühiskondlikus korras. Ja alati oli Tenno-Teets selle juures. Mul on meeles, kui me sõlmisime temaga esimese töölepingu 1967. aastal. Ja kuna ta teadis, et ma olen natukene niisuguse spordivaimustusega, siis tema esimesed sõnad oligi, et sporditöö tuleb tõsiselt käima panna. Ja juba tolle ajal me unistasime, et meil peaksid olema kõik need väljakud, platsid, spordihall. Kahjuks selle spordihallini me jõudsime alles aastat 30 hiljem, kui meil need mõtted olid. Mul on oma elutööst kõige rohkem praegu uhkus tunda, et me ehitasime spordimaja ja ujule. See on siiski praegu kogu Valtu piirkonnale suureks uhkuseks. Ja täna on praegu kehtna vallavanemat, et ta suutis praegu riigile saada ligemalt 7 miljonit raha. Et sel aeg, mida me ei oska teha, me ei, lihtsalt valitsus oli niimoodi, et et ei andnud meile neid fonde ja ehitusmaterjali, kuidas me oleksime suutnud seda maja niimoodi teha, nagu ta tänapäeval tehakse. Palun ka nüüd ühislaul, mu isama armas. Ma tahaks öelda, kallis rahvas, et inimese elu on nagu tuli. Alguses ei taha ta põlema hakata, pead teda putitama, aitama, nagu lapsukestki. Ja kui ta siis põlema lööb, põleb ta heleda leegina. Ja Tenno oli üks nendest, kes põles heleda leegiga. Ja järele jäävad tules tavalised tuhjad hõed, kuid on ka seda, mis tules ei põle ja jääb järele aastateks meie hinge. See on mälestus, see on lugupidamine tublist mehest, kes siin Valtumail töötab. Loodame, et ka see kivi võib-olla 100 aasta pärast on veelgi siin. Ja võib-olla veenutakse ka siis, et Valtus oli selline mees,
kes vaatamata ajale ja poliitilisele olukorrale suutis oma rahva eest võidelda ja elujärge hoida. Minu elusaatuse viimase 25 aastaks otsustasin Tenno Teetsi sõnad ebasuunamiskomisjonis, kui ta vaatas mind, mõtles natuke ja ütles, selle tüdruku ma võtan endale tööle. Pidas veidike vahet ja lisas siis, kui mees ka tuleb. Siia me tulime ja oleme siia jäänud. Seda aega, mis praegu on, no, ma ei oleks uskunud, et ma olin oma aega rahvarindes ja olen alati olnud istimenne inimene, aga et ma nii sitasti praegu see Eesti Vabariik üles ehitati. Ma lihtsalt, mul lihtsalt on häbi meie Riigikogu ja meie valitsuse eest, et nii sitasti eriti veel maaelu üles ehitas. Ja nii palju kui meid sõimati neid inimesi punaparuniteks, sellepärast mina läksin poliitikast ära. Ma ei tahtnud sellega enam tegeleda, sest ma olin niivõrd solvunud ja niivõrd palju pette oli läinud praegu Riigikogusse. Soovin praegu jumalast õnnistust Eesti riigile, aga mina sellega enam ei tegele, sellepärast, et ei saa enam hakkama. Ma vist lõpetan. Jah.